Hello dolok tabok nai saldi kereng kereng bazar thai ma mani tabok hingkai ang aring gari salai res khani no phai tongo saldi kereng kereng sal tongmani nadi besa sal tongo jangro imo hingkai ang tini mani pai tobani nainadi tam tong nok komani sadi ang laso sanai mani bisi bangya tabok hingga dipuni res khai maisani phaimani dolok nok ani Facebook no follow khai jata follow khai robedi kya jara YouTube nai tong nairong YouTube subscribe khai all notification lari mohai video ang jero thangani jero hemmani abono nong nang phungni hinai nong ang tobai phungnai lama ro besiro bolong nai di pura lama bolong lama mahimo dinda 24 ঘন্টা sajane ang mahimani 5-6 bar kalaina thang phayo ngoi ame nok buna nei di nong phungnai hinango ino tongo ganja mosor maisi maisi kya sache extra honai di dolok nok phangai sago aje kagane mo kuno aje kathoge matung yangbo nok phangtagra thainai nei beskaya nok phangai phalnai borgai sago aje kago hine maisi hebo keji 200 dori phalmanjongkha ajer phuinai himonang 100 roi tokha masai dekhanai agi je charai phuma samani bagoi ai mai tabuk no thangoi sonjani toboi phakya dolok nokbo jaja mase tong rongge comment khai singdi sakhai tamong nong mase dekha cherak phuma samarong bagai ai jamusi pai to manche jara jamusi no paisa di paisa nadi thogya tini video singno ha dolok nok subscribe khai jeno subscribe khai notification lari ani YouTube channel no Facebook bunai to man jara Facebook nai to nairong kai Facebook follow khai labidi hambai jotono dipur gam